Es la respectiva liberación del bagrecito, muchachos. Ay, ¿también es un ladero? Mm. Al río, vea. Oh, madre. ¿Vas a sobrevivir o qué? Que respire. Toma airecito. La respiración me acabó. Y coja vida. Ya se está moviendo. Vea, vea, vea. Ya está moviendo más. Vea, vea. Ya se movió más, vea. Se fue el bagrecito, muchachos.